Al üylörü tasqın suunun asında kalan elimizden sol tüstügündegi tırgınlar berilgen ötemakı kölemine köngüldör tolmay. Əzresi ergen kar suunan en katlı zardap şekken Tayınşı audandağı Donetski aulının halkı 200 000 tengege jetpeydin karjılay kömök tasqının asında kalan üylörde kayta jöndeuge jetpeydi dep kınjılıp otur. Тасқыннан ең қатты зардап шеккен Донецк ауылында 60-қа жуық үйді су басып қалған болатын. Ауылдардан су кеткелі бір ай өтсе де кейбір тұрғындар әлі де болса үйлеріне орала алмай отырғандарын айтады. Өйткені су басқан үйлеріміз әлі толық кеуіп біткен жоқ дейді. Сондықтан көмек ретінде берілген қаржы баспанамызды қалпына келтіруге мүлдем жетпейтінін айтады ауылдықтар. Сөздерінше едені бүлінген, қабырғалары опырылған, пештері бұзылған үйді мұндай сомаға жөндеу мүмкін емес. Ал Тайынша ауданының әкімі мемлекет көмегінен бөлек ауылдағы 20-ға жуық үйдің иесіне одан бөлек демеушілік көмек те көрсетілді деп отыр. Ребенская, сон, он 2 евро берет. Сон, видимо, надо было, он больше евро берет. Она, когда уже 120 евро, 500 евро.